Autsch, ech mengen dat huet wéi gedoen. Ech wëll wierklech och net wëssen, wéi herno säi Kickes ausgesäit. Wat awer nach méi wéi deet, virun allem an eisen Oueren, ass d'Sprooch vun haut. D'Sätz ginn net méi richteg ausgeschwat, zanter nëmmen nach gesimst gëtt. Et gëtt nach just gespackt. Voll krass, ultra, mega, tonne bombastesch, dat checks de einfach net. An duerfir léiere mir elo zesumme mam Conny an engem Reportage déi nei Kuerzversioun vum ABC an dono huet hatt Rendez-vous mat engem Expert vun der Lëtzebuerger Sprooch bei eis hei am Studio. Net fortlafen, net fortlafen! Mir sinn ënnerwee a punkto Lëtzebuerger Jugendsprooch. Mir wëlle wëssen, ob Dir eis erkläre kënnt, wat hei op deem Ziedel steet. Keng Ahnung. Oh, dat do ass awer schwéier. Sister, Schwester, Alter, Joer. A wat heescht dat? Wäert de Virnimm sinn, Siesta, Schwester, eng Schwester, si ech weess, Sista. Alter, al. Hä? Joer ass e Virnumm, nee? Avoir oder wéi, ech weess et och net. Avoir, jo. Avoir, Äddi. Aneschters, dat kënnt op Lëtzebuergesch eraus, hä? Dat ass jo Lëtzebuergesch. Richtig, das war Luxemburgisch, jonkt Lëtzebuergescht. Alter, Joer, vergiess. Awer, aneschters, verléieren, ech war, mir woarn, Messi. Ech war, mir woarn, ma Merci. Du liest dat esou selbstverständlech, weess direkt wat do steet. Ass dat normal, dass alles mat A geschriwwe gëtt? Jo, deemno wéi, wann een esou schreift einfach séier, dann gëtt dat meeschtens esou geschriwwen wéi een et seet. Natierlech gëtt et fir dat ganzt Gekierzel och e rationelle Grond. Jo mee de A ass méi kuerz jo R. Da kritt een och méi Zeechen an d'SMS eran. No einfach kuerz och Ofkierzungen, sorry einfach SRY oder sou. HDL heescht hunn ech léif an HDG heescht hunn ech gär. Ok, dat war jo lo einfach. Maache mer déi Saach mol méi schwéier. Wat si Pics? Pics gi wat fir déi fir unzehänken, ne? E Pics oder Nee, do läis Pix? falsch. Nee. Wat si Pics? Jo, keng Ahnung och. Ech weess net. Gees de dacks chatten, schreifs vill SMSen oder sou? Ah, Biller. Pics? Keng Ahnung. Pixeln vläicht? Pixeln? Nee, och net. Net wäit ewech, et si Biller. Ganz doll, dat heescht hunn ech wuel gär. Déck Suede nach ni héieren. Arschkorrekt, dat kann och däitsch sinn. Huh, dat Wuert héieren ech zwar haut mol fir d'éischt Kéier. Eng Eins ass dat, eng Eins. A wat heescht arschkorrekt? 100 Prozent an der Rei. Richtig! Wouhier kënnt dat? Oh, et kënnt aus der Werbung iergendwéi, aus sou enger Werbung, wou se fir sou e Brausemëttel do aus Däitschland do ëmmer richtig! Mega, dat ass einfach nëmme relax, also flott alles esou. Krass, et ass déck béis, also et ass schlëmm. Ah, sou ass dat. Dir fënnt, dass dat keng Sprooch méi ass? Nee, ech géing denken, dat do ass e bëssen zesummegewierfelt. Also, et ass scho flott fir déi Jonk, mee ech mengen, wann déi Al do, mir haten dat do dach schonn emol eng Kéier am Pafendall, wa si Éinesch geschwat hunn, déi hunn der och esou geschwat. Also, dat do kënnt jo scho bal op dat do eraus. A wann s de elo SMSe schreifs oder E-Mailen, a wat fir enger Sprooch schreifs de déi? Lëtzebuergesch, mee ech schreiwen op mengem Lëtzebuergeschen. Pass de da beim Lëtzebuergeschen op op d'Rechtschreiwung oder ass dat egal? Dat ass egal. Mee ech hunn ni geléiert schreiwen. A wéi gesäit dat aus mam Private? Ginn och heiansdo mol E-Mailen oder SMSen op Lëtzebuergesch geschriwwen? Jo, dat maachen ech iwwer Internet ganz vill, iwwer d'Nice-Secure. Mäi Bouf ass an Däitschland an der Schoul, iwwer d'Nice-Secure kënne mer eis gutt arrangéieren. Do gëtt nëmme Lëtzebuergesch da geschriwwen. Du hues elo grad e coolt Wuert verroden, wat s de sees, wann et heescht, ech sinn ënnerwee. Ja, wann ech, wann ech soen, ech, ech gi elo, da soen ech meeschtens och, ech muss mech méck, muss mech mécken. Du muss dech mécken. Firwat mécks de dech? Ech weess net, ech soen et einfach esou als Gewunnecht, huet sech einfach aginn. Ech hunn iergendwann mol eng Kéier héieren, ech maachen eng Méck oder esou, dann hunn ech gesot, ech muss mech elo mécken. Also mir hate wierklech anstänneg Spaass bei der Reportage, dat muss een och soen. Bon, mir mécken eis awer elo hei net. Ech hunn nämlech en Invité mat derbäi, de Jérôme Lulling. Schéine gudden Owend. Gudden Owend. Du bass Linguist, also quasi den Expert vun der Lëtzebuerger Sprooch. Mir gesinn, déi Jonk kierzen alles of, aus ë, r gëtt a. Ass dat iwwerhaapt nach richteg Lëtzebuerger Sprooch oder verblöd eis Jugend net mat deem ganze Schreifstil do? Wéi gesäit et aus? Dat ass definitiv net déi offiziell Lëtzebuerger Schreifweis, déi jo an engem Règlement grand-ducal vun 99 reforméiert gouf. Mä ech fannen, dat ass immens kreativ an iwwerhaapt ass schonn eng ganz positiv Saach, dass d'Lëtzebuerger iwwerhaapt elo hir E-Mailen, SMSen an Foren op Lëtzebuergesch schreiwen, well et hätt jo grad esou gutt wéi fréier bei den Telegrammen alles kinnten op Däitsch goen. Ech erënnere mech och nach u meng Schoulzäit, also wa mir eppes geschriwwen hunn, esou déi kleng Bréiwecher ronderëm, déi sinn op Däitsch gemeet ginn. Dat ass an deem Moment schonn e Fortschrëtt. Mir hunn awer nach eng ganz flott SMS derbäi, déi nämlech eng Mataarbechterin vun eis kritt huet vun hirem Meedchen. An dat ass déi heiten. Froen ech dech mol, ob s de mierks, wat do steet, Check si déi Zeen, t'ass déck krass, vergiess, da gees de. Also wann een dat jo elo liest, ouni do dranner ze sinn, versteet een absolut guer näischt. Dat huet jo och net méi vill mat Lëtzebuergeschem ze dinn, ha? Bah, et si Lëtzebuerger Wierder deelweis. Et ass natierlech och ëmmer esou, fir e Saz ze verstoen, brauch een de Kontext. An hei ass vläicht d'Situatioun an enger Klass gewiescht, ech weess et net. Mä bon, d'Englesch checken, dat ass absolut omnipresent. Krass hu mer och, déck krass, jo. Den dass ass awer richteg geschriwwen, also mat zwéin s, dat geet jo scho. Bon, eppes wat, wou ech dann awer och drunner denken, wann ech déi lëtzebuergesch Wierder héieren, an der Schoul léiert ee jo och kee richtegt Lëtzebuergesch. Ech erënnere mech do och nach u meng Schoulzäit, et ass haut nach net besser, een Trimester op Septième an da war et dat. Wou kënne mer dann do richteg Lëtzebuergesch schreiwe léieren? Jo, dat huet eppes mat der Schoulpolitik, mat der Sproochepolitik ze dinn. An et ass esou, mengen ech, och nach ëmmer haut, datt bei der Intelligenzia, bei de Proffen, Lëtzebuergesch dacks als Folklor ofgestempelt gëtt an net onbedéngt dann eben derwäert fonnt gëtt, datt dat dann och an der Schoul systematesch enseignéiert gëtt, wat wierklech schued ass, well do zum Lëtzebuergeschen, zu der Schreifweis, mee och zu der Phonetik, zu der Phonologie, zu der Semantik gëtt et ganz interessant Aarbechten an et wier natierlech en Appell, fir eng fei Saach, wann dat méi an der Schoul géing opgewäert ginn, op jiddwer Fall. Op där anerer Säit kann een dann awer och soen, bon, wann s de lo an der Stad erausgees, du gees akafen an du gees an e Geschäft, sees Moien, da kriss de sou entgéintbruecht, Parlez français, s'il vous plaît. Bon, da bass de net onbedéngt motivéiert an du sees, dat gëtt vläit méi wichteg Sprooche wéi dat Lëtzebuergescht. Solle mer do dann net besser d'Lëtzebuergescht esou loosse wéi et ass an d'Stäerkt méi op d'Friemsprooche leeën? Jo, esou funktionéiert et jo och am Moment, gell. Wéi gesot, dat ass eng Affär vu Sproochepolitik. Kéint een och, firwat net, d'Lëtzebuergesch an der Groussregioun mol opwäerten? Da wieren all déi Frontalier, wa se hei op Lëtzebuerg da schaffe kommen, hätten se wéinstens alt schonn eng kleng Initiatioun an d'Lëtzebuergescht. Et wier vläicht esou lues un der Zäit tatsächlech e bëssen ëmzedenken a méi Wäert och dem Lëtzebuergeschen, net nëmmen an der Schoul, mee och an de Medien, an de Printmedien, well do gëtt jo och alles nach ëmmer op Däitsch oder op Franséisch geschriwwen. Mee et ass e laange Prozess an Et ass jo scho mol positiv, dass déi Jonk elo scho bal systematesch dann alles op Lëtzebuergesch schreiwen. Systematesch op Lëtzebuergesch, bon, wann et dann seng Wichtegkeet behält, wat mer natierlech hoffen, dass dat net op eemol ënnergeet an deem grousse Ganzen. Da froen ech dech awer nach eppes, do geet et nämlech ëm déi wonnerbar Begrëffer déck, béis, an der Rei an Tussen. Hunn déi Wierder iergendwann eng Kéier eng Chance, fir an eise lëtzebuergeschen Dictionnaire mat opgeholl ze ginn? Dat ass eng interessant Fro, well Dictionnairë ginn hunn ëmmer méi esou eppes Traditionelles u sech, Klassesches an. Mee d'Sprooch wandelt an kann ee vläit elo net grad all Begrëff mat abauen, awer esou Neologisme wéi Mécken, firwat net? Kann een eben dobäi schreiwen, dass dat en neit Wuert ass. An da ginn et jo awer och nach déi speziell Dictionnairen, déi eben fir d'SMS-Jargon sinn. Voilà, Jérôme, ech soen dir villmools Merci, dass de hei waars an vun eiser Säit aus geet et dann einfach nees zeréck bei de Philippe. Ok, da soen ech der villmools Merci Conny, villmools Merci Jérôme. Ech mécke mech elo och an check déi Szene muer ëm déi nämmlecht Zäit mat engem mega strammen aarschkorrekte Programm. Da gees de. Schéinen Owend nach. Ciao ciao.